Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin wa alhimna ilhama malaikatil muqarrabin. Wahfazna hifzal mursalin waj'alna minal ulama'il amilin wa min awliyaikal muttaqin wa min ahlil jannatin na'im wa min ahlin nazar ila wajhikal karim. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Assalamu alaika ya imamal anbiya wal mursalin. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin. Assalamu alaika ya rahmatan lil alamin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wa minhum man salaka tariqal khidmati wa bizlil jahi lil ikhwani wa idkhalis sururi alaihim. Artinya, setengah daripada mereka itu seseorang yang menjalani akan jalan berbuat khidmat akan manusia dan menyembunyikan kemegahannya bagi saudaranya yang muslim, yakni menolong akan kesusahan orang kepada raja-raja dengan meminta syafaat atau kepada orang-orang yang besar atau orang-orang kaya dan memasukkan ia akan kesukaan di dalam hati orang yang muslim. Maksudnya, di antara jalan menuju Allah, dengan jalan ini seseorang bisa sampai kepada Allah. Pengertian sampai kepada Allah ialah dia mendapatkan ridha Allah. Dia mendapatkan ilmu laduni. Dia mendapatkan ilmu yang makrifat langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang disebut dengan ma'rifatul haqiqiyah. Ma'rifat yang sebenarnya, bukan ma'rifat hanya sekedar berbicara, bukan ma'rifat hanya sekedar ahli dalam kata-kata, bukan hanya ma'rifat sekedar ahli dalam merumus, tapi benar-benar mendapat ilmu ma'rifat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan itu ialah jalan satu berkhidmat. Dua, mengorbankan harta, pangkat, kemampuan untuk menolongi saudaranya, baik saudara keluarga ataupun saudara seagama dan saudara sebangsa dan senegara, dan memasukkan kegembiraan kesenangan, kebahagiaan atas kaum muslimin. Tiga pokok. Ini tarekat ngarannya. Tarekat tapi bukan amalan. Tarekat bukan sumbahyang. Tarekat bukan zikir, tetapi tarekat dengan perbuatan. Apa tarekatnya? Yaitu tiga faktor ini. Yang pertama, khidmat. Khidmat ini arti kita melayani. Bahasa lebih keren atau bahasa kita dalam kehidupan membantui lawan tenaga. Bakhidmat, melayani, melayani siapa? Melayani umat Islam dulu secara umum. Contoh, orang handak mandi dilayaninya, diadaakan imbirnya, diandakakannya gayung, padahal kadada apa-apa, itu ngarannya berkhidmat. Lalalu berkhidmat ini, melayani ini ada nang terorganisir, ada nang kada. Ulun contoh yang terorganisir, hanya beorganisasi, bakelompok, yaitu orang masuk dalam organisasi sosial kemasyarakatan. Contoh, masuk dalam organisasi NU, Nahdlatul Ulama. Orang masuk ke dalam Nahdlatul Ulama itu adalah berkhidmat, melayani. Melayani siapa? Melayani umat. Melayani dalam bidang apa? Melayani bisa dalam bidang pendidikan, melayani dalam bidang sosial, kadang-kadang membantu masyarakat, melayani dalam bidang kesehatan, dan melayani hal-hal nang lain. Makanya, pian kada aneh kaina umpama NU melaksanakan sunatan masal. Itu bentuk melayani umat. Ini sudah ulun usulakan beberapa waktu lewat dengan beberapa lembaga otonom, itu bahasa organisasi, liwat Lazisnu. Lazisnu, Lembaga Amil Zakat Infak Sodakah, agar suatu saat NU meadaakan sunatan masal. Sunatan masal gratis, kemudian dibagi, diberi lagi duit. Itu bagian ngarannya melayani umat. Melayani siapa? Melayani umat Islam. Demi untuk apa? Demi untuk kemaslahatan umat itu. Melayani dalam bidang kesehatan. Ada melayani dalam bidang bantuan ini dan sebagainya, macam-macam lah. Itu ngarannya melayani lewat organisasi. Dan itu nilainya sangat tinggi, bukan hal biasa. Nah, ada orang melayani tapi kada lewat organisasi. Contoh, melayani umat, iya kaitu tadi. Bila orang aruhan, inya nang melayani. Apakah itu melayani? Ngarannya berkhidmat, membantu umat. Nah, berkhidmat nang sangat bagus ini, bagian daripada umat itu adalah ulama dan guru. Ada orang bakhidmat lawan ulama, pokoknya napa-napa kebutuhan ulama, inya nang melayani. Itu ngarannya berkhidmat lawan ulama. Ada orang berkhidmat dengan guru. Bakhidmat lawan guru, mulai sandal guru dipalingakan, bajunya ditapasakan, ini, pokoknya melayanilah guru ngarannya. Itu tarekat. Dalam, ingat, ini orang ngaji nih. Dalam orang menuntut ilmu itu ada tiga macam. Satu, Ada orang menuntut ilmu cangkal rajin, tapi kada mau berkhidmat lawan guru, kada cinta lawan guru. Orang ini hanya dapat ilmu. Ilmunya inya dapat, tapi nang lain-lain kada dapat. Mohon maaf, ulun kisah. Karena kini rumus orang ngaji. Pian ngaji, ngaji lawan ulun. Ngaji, rajin ngaji. Ngarit. Tapi pian lawan ulun kada cinta. Pian lawan ulun kada sayang. Maka pian dapat ilmu. Yalah, ilmu dapatlah, dapat. Tapi pian kada dapat berkah. Kada dapat berkah ilmu itu. Kenapa? Karena pian kadada rasa sayang, kadada rasa mencintai lawan guru. Kalau orang sayang mencintai lawan guru, berarti menjaga. Menjaga nama baik guru, membantu guru, pokoknya memperhatian guru. Bukan dalam pengertian cinta nang lope-lope itu lain, salah lah. Itu salah maarti. Nah, kalau orang nuntut ilmu, coba aja orang ngaji, tapi lawan guru kada tahu, kada cinta kada, ilmu didapat tapi berkah kada. Nah, ada jua orang lah ilmu rajin mengaji, rajin ngaji, rajin beribadah, lawan guru cinta. Menjaga nama baik guru, kena mendoaakan guru, bahadiah lawan guru, kemudian mengganang guru, bila nyaman guru diganang, kada guru nang sakitnya ja. Kena mau aja datang ke guru, tapi urusan sakitnya aja. Artinya minta doakan, minta bantu. Bila sudah urusan nyamannya, berenai. Guru kada minta bantu kada. Nah, itu ngarannya nuntut ilmu rajin, tapi guru kada dihormati, guru kada dita'zimi, guru kada dicintai, maka hanya ilmu yang kita dapat, berkah ilmu kada dapat. Apabila ilmu kita dapat, namun berkah ilmu itu kada kita dapat, maka ilmu itu banyak kita kada kawa memakai. Artinya tinggal dapat ilmu aja, tapi memakai kada kawa. Kenapa? Kada beberkah. Kada berkah. Nah, kalau orang mengajinya rajin, lawan guru sayang, lawan guru cinta, didoaakan, dihormati, dita'zimi, ilmunya berkah. Bila inya berkah, walaupun inya kada pendapatan, insya Allah ilmu nang inya kaji bermanfaat. Bermanfaat karena berkah. Dua. Nang ketiga, ada orang nuntut ilmu, kemudian menghormati guru, mentakzimi guru, mencintai guru, menyayangi guru, berikut berkhidmat lawan guru, melayani lawan guru. Orang bahari, nah iya nang tu, kena sandal guru dipalingakan, kitab guru diangkatakan, sarabaan guru dilayani, berkhidmat lawan guru. Bila ada duit dibantu guru, ini tu berkhidmat ngarannya. Ini mana sudah inya belajar rajin, kemudian sayang cinta takzim lawan guru, berikut berkhidmat lawan guru, ini orang ilmunya bermanfaat, ilmunya berkah, sekaligus bisa bakaramat. Nah, tinggal kita ngaji-ngaji nang di manakah, di manakah. Apabila nang tiga ini, mana nang kita, aku ingat mengaji pang jar, ngaji bulik, ngaji gulik, bahkan kena paguruan dikuya nang kada bagus, pasti dah kada barakat, bisa dah. Bujur ai inya dapat ilmu dari guru tu, bujur ai. Tapi ilmunya kada beberkat, ja kada bermanfaat ilmunya. Kenapa? Wong gurunya haja dikuyai nang kada bagus. Wong gurunya haja dibenci, tapi nuntut ilmu, tapi guru dikuyai nang kada bagus. Kemana haja pian ngaji kada beberkah. Kemana haja pian ngaji tu kada beberkah. Apalagi guru dimusuhi. Maginannya ini celaka 12 ini. Tu siapa aja tu? Nah, mestinya kita ini ilmunya kita rajin belajar. Kemudian cinta tadi maamal, bakhidmat sambil maamalakan apa nang disuruh guru. Ini nang orang-orang bahari tu sukses. Orang-orang bahari itu sukses. Sampai orang bahari itu pian kaya ini nah. Ada dalam sebuah cerita wali. Ini kita ngaji kalo lah, ngaji. Ada nang rajin, ada nang pintar. Ada orang pian ngarannya Abdul Basir, dingarani guru Abdul Basir. Asal namanya Pono, baislam, bahadam lawan guru, bahadam bahasa kita bahadam. Bahadam lawan guru. Napa aja kebutuhan guru, napa aja guru dibantu. Lah, akhirnya apa? Belajar bakitab kada bisa, hanyar masuk Islam. Hanyar masuk Islam. Bahasa kita hanyar umpatan. Tapi lawan guru bujur cinta, lawan guru bakhidmat bujur. Melayani bujur lawan guru. Suatu hari, bahasa kita pakucuran guru gugur ke pacirin. Jakanya bahasa kita wihini nah, anggaplah utas guru gugur kemana, ke pacirin. Tempat kotor lah. Lalu ujar guru, siapa yo nang hakun maambilakan, aku terima beresih ja. Nang pian nang baamas banyak ni nah hakun lah, baapa-apa ujar barigat-rigat. Jar maambilakan itu guru gin bisa aja jar. Saikong. Nang saikong mana sudah rupa bungas, awak putih, amas kadada pang, cuma putih apa. Dakun ujar maambilakan. Nah, nang saikong gingsi, nang saikong macam-macam. Akhirnya samajelisan kada nang hakunnya maambilakan. Napa nang bahadam lawan guru nih kada umpat ngaji kada. Kada umpat kada ngaji. Cuma melayani guru ja. Nya kada bisa pang. Ulun guru ai nah maambilnya. Pian tarima barasih ja. Bacabur pian ke padang pacirin. Cari ja badapat barasih nang guru barangnya. Sini, sini ikam. Ikam kudoakan sini. Kudoakan sini ikam. Kenapa? Bukan guru pilih kasih, kada. Ini menandaakan bujur-bujur cinta lawan guru, bujur-bujur takzim lawan guru, bujur bakhidmat lawan guru. Doakan sidin, nang ada-ada ni, nini nang alim, nang mewarisi ilmu guru. Nang ada tu dapat ilmu bahasa kita kulitnya bener. Nang nini habis diruak sidin, nah, habis. Kenapa? Karena inilah orang nang benar menuntut ilmu, benar hatinya, benar sikapnya. Kaitu tu pian, bila anak ngaji tu saranakan kaitu. Cintai guru bujur-bujur, hormati, takzimi guru, bakhadam lawan guru. Layani guru. Supaya napa? Supaya apa nang kita tuntut ilmu, nang kita kaji ni bamanfaat. Lamun kada bamanfaat, napa hasilnya kita nuntut ilmu? Bermacam-macam kitab sudah kita tamatakan. Bapuluh-puluh tahun sudah umpat mangaji, hasilnya cuman kaitu-kaitu ja. Adalah perubahan lawan dirinya? Kadada. Tatap nang ngaran pamalar, tatap mulai dahulu sampai wini pamalar ai tatap. Napa hasilnya ngaji? Tatap mulai dahulu Sampai wahini nah tatap ai pahirian. Ayu pian napa gunanya ngaji? Adalah barakahnya, ada manfaatnya? Ada. Mohon maaf, pian jangan pian setahun sekali umrah, sabulan 10 kali kah, kada ada manfaatnya. Kalau hati kita masih hubbud dunia, yang dibuktiakan lawan sifat pamalar. Kalau hati kita masih kutur, nang masih diliputi oleh iri dengki lawan orang lain, ada manfaatnya? Tujuan ibadah, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, itu bukan hanya sekedar pahala. Tujuan ibadah itu adalah untuk membersihkan jiwa kita, membersihkan hati kita, supaya hati ini kada hubbud dunia lagi, supaya hati ini kada dikuasai oleh nafsu lagi. Nah, kalau hati kita masih dikuasai oleh nafsu, masih dikuasai oleh syaitan, sampai kapan pun pian kita ngaji, jangan 10 biji kitab, 1000 biji kitab, belum ada manfaatnya. Kanapa yu jar kada mamanfaatkan? Iya, kalau hati kada bujur lawan peguruan, hati kada takzim lawan guru, kada memuliaakan guru, kada menyayangi guru, kada mencintai guru, jangankan bakhidmat. Nah, ini pian nang bahasa dalam kitab tu, mohon maaf, mudahan kita jangan nang bahasa dalam kitab ni terjadi. Kasiru raaitu nas fi hadza zaman kasirat tulab. Aku lihat, ujar sidin, zaman sekarang ini banyak orang nuntut ilmu. Di Kalsel ini dikatakan ribuan majelis taklim. Coba pian perhatiakan, di mana kampung nang kadada majelis taklim? Adalah. Hampir setiap kampung ada majelis taklim. Hampir ada majelis taklim. Tapi napa? Wahum yahrimuna an samaratihi. Ternyata mereka kada mendapatkan buahnya ilmu. Buah ilmu tu kada didapat. Walang. Walang, jakanya pohon rambutan tu walang. Kada dapat manfaatnya. Napa buah ilmu itu? Al-amalu bihi, kawa memakai. Aku kawa ai makai jar. Sumbahyang duha, alhamdulillah aku tegawi ja. Ya kalo, alhamdulillah aku ini sumbahyang qabliyah ba'diyah, alhamdulillah. Iya, itu bagian pengamalan ilmu zahiran, tu zahirnya. Selama amaliyah kita ini hanya berbentuk patung, paham pian lah. Amaliyah ini kaya kita ibarat anu tu patung atau robot. Pian banyak beisi robot, beisi patung, tapi kada hidup. Napa manfaatnya? Napa manfaatnya? Jadi ai sudah, robotnya ada ai apa, tapi kada kawa bagarak. Inilah yang dikatakan oleh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Al-a'malu suwarun muntabaun." Amal nang kita kerjakan ini bagaikan berbentuk rupa patung nang bagus, tapi kada kawa hidup. Apa manfaatnya, pian? Pohon, tapi kada babuah. Napa manfaatnya? Nah, lalu supaya ini hidup, lalu bamanfaat, waruhuha al-ikhlasu. Rohnya amal kita itu ikhlas. Nah, bilanya ikhlas tu hidup tu, kena nang lain menggiring ai lagi. Nah, bila ikhlas ini lalu urusan hati, lalu kada ria, kada minta perhatiakan orang dalam baibadah, Kada bangga diri, ini bangganya liwar. Imbah itu guru pulang nang dibanggaakan, sorang kada panapa-napa. Kisahnya aku ni ngaji ke situ kemari lawan guru besar. Buhan ikam tu guru kecil kadada apa-apanya. Iya. Apa begitu? Kada kaya itu agama. Murid yang benar adalah murid yang bisa membuat bangga gurunya. Murid yang tidak benar adalah murid yang membanggakan gurunya. Membangga-banggaakan guru aja. Seorang maamalakan kada, makai kada, apa kada, nol. Walang. Kenapa sampai kita kaya itu? Itu karena kadada rasa takzim, kadada rasa sayang, kadada rasa cinta lawan guru. Berikut, bila handak hibat lagi, bamaunah, diri kita ni bamaunah, sampai bakaromat, ilmu nang diamalakan, diberi guru amalakan amalan, kemudian bakhidmat lawan guru. Nang lebih khusus, apalagi bakhidmat lawan para aulia Allah. Apalagi gurunya, walinya, orang alimnya itu Habib. Ai, orang bahari tu bakhidmat, rata-rata pian bakhidmat tu, guru-guru tu bakhidmat. Nah, kita secara umum bakhidmat tu, bakhidmat lawan agama sama. Ni orang nyampaiakan agama, baupah kada, aku bakhidmat aja lawan agama. Bakhidmat jua. Bakhidmat lawan agama, bakhidmat lawan umat ni nang kaina pian mohon maaf aja. Tu bakhidmat jua ngarannya, asal pian niat bakhidmat melayani, tuntung belajaran, ada nang hakun aku bakhidmat haja, menyusuniakan dadampar ni ja baik-baik. Nang saikung timbai tahu andak haja. Jangan handak bakhidmat, iya tadi mencari ilmunya haja. Mencari ilmunya haja. Ha, ada nang hakun bakhidmat pian, ada nang hakun kena saikung dua. Nah, maratai, membujuri supaya jangan ngalih. Bakhidmat ngarannya. Jakanya baurak tikar, nah, bagamatan nya manyusuni, bagamatan nyapui. Tu ngarannya bakhidmat. Nah, ini tarikat ngarannya, tapi tarikat perbuatan, bukan bacaan. Lamun orang batarikat bacaan haja, tapi kada mau nang kaya ini, lambat pian kada mau. Kada mau. Imam Hanafi pian, Nu'man bin Sabit. Jadi ulama besar, penuhanya dalam mazhab. Apa yu? Mulai lagi halus sekolah sidin bakhidmat dah lawan guru. Guru sidin itu adalah Syekh Hamad bin Sulaiman. Kamana haja guru sidin, bila guru ka majelis sidin manjagaakan sandalnya. Jakanya guru ni ka acara, diambilakan sandal guru, simpani dulu. Kena guru datang, hanyar diunjuk, sediakan, bakhidmat. Kitab guru, inya sidin jua bawaakan. Napa-napa, sidin jua nang melayani. Itu ngarannya berkhidmat. Ini satu. Nah, bila kada, kita bakhidmat lawan kaum muslimin, kepentingan umat Islam. Ni kita pacangan aruh, bakhidmat kawa tu. Aku kada nyumbang pang anu ai nah, duitnya kadada, ayu ha, mudahan kena ada rajakinya. Aku handak dalam hati baniat bakhidmat haja. Aku nang bahidmat aja nah melayani, napakah nang rigat kena kubasuh, kubantu nyapui dan sebagainya. Salah kalau pian bapikir membantui ulun tu tesalah. Salah. Bakhidmat lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Bakhidmat lawan Rasulullah, karena ilmu itu adalah ilmu Rasulullah. Bakhidmat ngarannya. Ini nang lebih tinggi. Jangan banget nah, maadai kada, bakhidmat kada, basuara kada, makan baiyanya. Umpama aja, ini umpama aja, ma jangan. Nah. Nah, sekarang coba kita perhatiakan. Orang-orang nang sudah sukses itu ternyata nang kaya ini. Nuntut ilmu rajin, guru dihormati, guru ditakzimi, guru disayangi, kemudian bakhidmat lawan guru. Satu. Yang kedua adalah wabizlul jahilil ikhwan. Di sini artinya menyembunyikan kemegahannya bagi saudaranya yang muslim. Maksudnya, menolongi akan kesusahan orang kepada raja-raja dengan meminta syafaat, atau kepada orang-orang yang besar atau orang-orang kaya dan memasuk. Nah, ini napa? Kita mengorbankan, munnya beduit, mengorbankan harta untuk membantu orang. Leh, ada harta membantu orang. Ada beisi mobil, ayu ja, siapakah handak anu, layani, bantu. Bila inya kawa, bila inya kawa, maya Allah. Nah mobilnya, nah isi minyaknya, ini hagan ikam minum, maya Allah. Baniat barang nah. Pian tahulah zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa. Manusia kelaparan karena musim paceklik. Musim paceklik. Bah, kada nyaman-nyaman lapar, ya kalo, marasaakan. Lalu pian ada seseorang. Seseorang ini bailmu, ahli ibadah. Lalu inya ngerti. Ilmunya bermanfaat deh. Bermanfaat. Lalu berjalan melihat gugunungan pasir. Ya, kita ke Birayang melihat orang gugunungan pasir hasil sedutan tuh. Hasil sedutan. Maya Allah, tingginya gunungan pasir, ya kalo. Lalu berniat dalam hati, "Ya Allah, seandainya itu nah jadi baras, jadi gandum, ulun makani berataan." Baandai, berniat-niat bener, eh. Terjadi kada? Cuma baniat, baazam, bacita-cita, "Ya Allah, seandainya ulun nah ada baisi baras nang kaya gunung pasir nitu nah, gandum kah, ulun bari makani nang lapar-lapar nitu nah, biar ha ulun kada kanyang, kada papa, nang penting masyarakat terbantu." Terjadilah kada? Hanya berkeinginan, hanya bercita-cita, hanya berniat. Hasillah mahayal kaya itu? Bukan. Hanya berkeinginan, berniat. Lalu Allah wahyuakan lawan Nabi Musa, "Musa, Musa, katakan olehmu kepada orang nang beazam itu, nang bercita-cita itu, dia akan mendapatkan apa yang diniatkannya, pahalanya dapat." Lalu Nabi bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ujar Rasulullah, niyatul mu'mini khairun min amalihi. Niatnya orang beriman itu sudah lebih baik daripada menggawinya. Ini beniat ja nah. Ini ja pian nah beniat nah. Mudahan aku dapat duit nah. Bila aku dapat duit nyumbang kada ngalih-ngalih wadai lima cipir kapa kah. Kada terjadi, dapat sudah pian. Dapat sudah. Walaupun kada terjadi, dapat sudah. Niyatul mu'mini khairun min amalihi. Niatnya orang beriman itu lebih baik daripada gawiannya nang sudah. Baniat melayani masyarakat, baniat melayani umat. Aku bilanya ada duit, sugih, aku nukar mobil, bila ada orang garing kah, apakah kebutuhan, kuinjami, kubari duitnya, kubari ongkosnya. Dah. Terjadi? Kada pang. Tapi niatnya sudah dapat. Han nyaman aja kalo? Nyaman aja. Baulah amal ini nyaman aja. Imbah baniat baik-baik nih. Tahu ai baniat, aku bilanya sukses nah nini nah, aku kubari di majelis ini napakah ini, hasil kah kada kah, nang penting niat dah. Itu sudah dapat. Nah, mana nang sudah baharta, panguliran-panguliran baamal, sembahyang sunat kulir apa nih? Bantu orang lain lewat harta. Ini torekatnya. Aku pang jar, basembahyang kulir, baamaliyah kulir, puasa maginnya, kemudian hartanya kadada, bantu lawan tenaga. Kalu pina ada nama, ada orang kesusahan apa, seorang jagau apa, bantu. Itu torekat tuh. Tarekatnya membantu orang nang lemah. Pokoknya napa aja bila urusan lah, siapa aja minta bantu, ku bantu. Asal urusannya nini aja nah. Umpamanya urusannya minta bantu, aku datangi si Pulan tuh sugih, aku kawa. Buhan ikam kada kawa, aku kawa, ku bantu. Ini acara napa, apa, bapadah aja, aku bantu. Datang ke orang sugih, anu, Ji ai, ini, nah, dapat. Unjuk ke masyarakat. Kena ada pulang, anu, bantu pang. Nah, iya, bantu. Ini tarekat ngarannya. Tarekat. Oh, nang ke pejabat sama. Ini ada kemampuan untuk membantu masyarakat, untuk ke wilayah kepemerintahan, wilayah ke pejabat. Tarekat ngarannya, kebaikan. Pokoknya aku sudah baamaliyah kulir, sembahyang nang wajibnya aja, puasa bulan Ramadan aja, tasbih kadada bisi. Dah ai, kada takatik jua. Apa? Tapi ingatakan di kampung lah, bila handak nang minta bantuan urusan ini, bapadah ja, ku bantu. Kada usah babari-barian, khusus membantu. Itu tarekat. Jalan diridhai Allah, jalan nang bisa menyampaikan ke surga. Nah, ada orang lawan apa? Iya, lawan tenaganya. Lawan tenaga membantu. Mengorbanakan diri lawan tenaga. Dua. Nang ketiga, idkhalus sururi alaihim. Memasukkan kegembiraan, kesenangan lawan orang lain. Apa maksudnya? Kita arti dulu nang lebih simpel nah. Katuju menyenangkan hati orang. Dengan cara apa dia menyenangkan? Dengan cara perbuatannya, dengan cara ucapannya, dengan cara apapun nang tidak menyalahi hukum Allah. Umpama si Pulan dalam hukum, Iyadatul marid, mailangi orang garing tu bagus. Mailangi orang garing tu bagus, hukumnya sunat. Kanapa yu? Kita mailangi orang di rumah sakit atau di rumah kah? Satu sunnah, nang kadua, ujar Rasulullah, bila orang baziarah ke orang garing, bulik dari orang garing itu 70.000 malaikat mendoakan lawan inya sampai malam. Mun inya pagi bulik mailangi, sampai malam malaikat, 70.000 malaikat mendoakan. Maka nang kedua, hendaklah menyenangkan, menghibur dan membantu. Coba datang kita ke rumah sakit apa? Niatan hati napa? Mailangi, menyenangi hatinya, memudahakan lawan membantu lawan mendoakan. Datang. Begitu datang niat ni napa? Niat handak menyenangkan hatinya, dihibur. Dihibur. Jangan menyusahi. Napa anu jar garingnya? Nah, ni sama jar lawan keluarga kami semalam ni jar. Persis banget jar. Sama. Seminggu aja keluar pada rumah sakit. Tapi beambulan pang bulik jar. Beambulan jenazah. Uma. Nah, ini ngarannya kada menggembirai, kada menyenangi. Ada orang dihibur, disenangi aja anu ai, sembuh aja. Ikam kaini, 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 habis dah. Ini pelayanannya bagus, dokternya bagus, sudah obatnya bagus rumah sakit ini. Dan banyak nang sembuh, ikam semangat dan nah, itu menyenangkan. Imbah itu doakan, kata Rasulullah, doakan. Nah, berikut permudah. Arti permudah tu jangan begana lawas. Orang hendak istirahat. Berikut bantu, jangan mengalihi. Arti mengalihi itu datang ke rumah sakit, orang nang menyurungi, ada orang seorang nang membawakan. Tu kan tu paling kungkang, tu ngarannya mempersulit orang. Ini bentuk menggembirai. Sama, pian umpama adalah, mohon maaf, mohon maaf pian nah. Ulun bepadah bekisah, kena ulun ni rancak salah pian, bujur. Bujur banget. Kanapa yu? Bila meundang ka apakah, alangkah lebih bagusnya undangan apa, bagus langsung cari waktunya nang pas, langsung bepandir. Maksudnya apa? Ulun bukan minta hormati, bukan minta hormati. Pian undangan rancak di bawah lawang itu ulun, mujulun ini undangan betimbai. Kaya apa? Nang khawatir itu ulun pian kada kawa tulak, maka guru diundang jar. Kada kawa tulak. Padahal cahanya betamu, ulun ada alasan kada kawa tulak nah, hari ini pas takana ini, ini nyaman kada, kada usah maharap, ulun nyaman jua mendoakan apa. Kenapa? Ulun tulak, mohon maaf, ulun kada pemakan, pandangan banyak. Ulun tulak hanya niat mengabulakan hajat, mun makan aja ulun makan ai jua. Mengabulakan hajat, menyenangkan hati orang nang maundang nini. Mudahan senangnya nah dengan kehadiran nini. Kan gitu tuh. Tapi jangan kayak ini dong caranya. Mohon maaf pian pemerintahan kah, pejabat kah, ulun bilanya batimbai, ulun timbai jua. Kada ngalih-ngalih, ulun timbai jua. Orang manimbai ke bawah lawang, ulun manimbai ke bawah mija. Kan gitu. Maksudnya hidup itu saling menghargai. Kaitu tuh. Nah, kita niat ke saruan jangan mencari makan, niat ngabulakan hajat. Nang kedua supaya orang senang. Mas senang kada mun kita orang, coba kita kada sing datangan barataan ini nih. Kita nyari kita nih lah, kada datangan kita senang orang lah, kada senang. Yuk kita niat supaya orang senang. Ini ngarannya memasukakan idkhalus surur, membikin hati gembira orang beriman, itu tarekat. Ada lagi pian nang menggembiraakan ini nyaman mana gembira, nyaman banget pian. Amaliyahnya nang nini nih, beisukan kena subalah nyubalah bagi duit nah orang, mana diberi duit mana senang. Uma ya Allah. Kada kisah nih pang. Aja pian matinya bakaramat nini, biar kulir apa ibadah, tapi katuju menyenangi hati orang lain. Nah, makanya orang bahari itu betakun, kesenangannya apa? Nang supaya senang. Nah, iya nang orang datang ke Habib katuju bakasidah, kada kesenangan Habib bakasidah, tujuan menyenangkan. Nah, menyenangkan itu bisa dengan perbuatan, bisa dengan pemberian, bisa dengan pandiran aja. Pandiran rame, tatawaan, ngapa jar, kada apa-apa, ini menyenangkan hati kawan aja. Napang seikung taungut. Kenapa taungut? Baras kada kawa dijemur, maka habis sudah. Banih kada kawa dijemur, aur hujan ja. Pamane. Nang saikung taungut jua, napa taungut? Iya ikam aku tapasan tatuyuk nini jar. Nah, iya saikung jua taungut. Nang saikung taungut jua, napa taungut? Aku ikam sarabaan nini, baras habis, sasapan tatuyuk, duit lingis. Mu ya Allah datang saikung ni mahibur nah, wah mahibur. Paling kada hati senang dulu nah. Nah ini ganal banget pian baanunya nih, pahalanya nih, ini ganal banget. Kenapa? Daripada datang-datang sekali bepandir sangkut ke hati orang, seikung datang bepandir takait, uma-uma, ya Allah. Bahasa kita kaya itu gampang, bikinlah lidah kita ini, mulut kita ini orang nang mendangar senang, nang gembira, pokoknya supaya orang senang. Makanya guru-guru tuh ketuju belucu, supaya napa? Menghibur senang hati ini bener eh. Kenapa? Oh kada ngalih pian. Di surga itu kada ada nang marangut. Pian mun handak masuk surga jangan parangutan, di surga kada ada nang marangutnya, nang taungut sedih kada ada. Surga itu kita bentuk dengan apa? Dengan senang, riang, gembira, nang positif, inilah surga. Sedikit taungut, napa taungut? Tersinggung aku jar si anu, seikung taungut tersinggung. Uma ai ini neraka nih nih. Kada surga ngarannya. Bah, pokoknya ramilah, menghibur lah, pokoknya menyenangkan, menggembirakan. Itu tarekat. Nah, pian bila melihat orang, oh ini tarekatnya ini, jangan diapa-apa pian. Biar inya kada baibadah, biar kada ini, oh ini tarekatnya kaya ini. Nah, lamun kita kawa nang nini nah, nang nini kawa ikhlas, ikhlas. Seberataannya nilai ibadah nang tinggi dan ini mendapatkan ridha Allah, bahkan bisa mendapatkan ilmu laduni, ilmu ma'rifat nang sebenarnya. Namun orang nang kawa maamaliahakan ini biasanya beilmu dulu, biasanya paham dulu. Ya kada? Orang tu sayang lawan bini karena inya mengerti lawan bini. Orang bini ni sayang lawan laki karena bini ni sayang, mengerti lawan laki. Inya nang ngalih ini kada mengerti. Ulun contoh. Ni pian kada ngarti kalo lah. Nung kada ngarti. Ulun unjuki karena pian kada ngarti napa nilainya, berapa apanya, pian biasa ai, pian hirangakan apa, kanapa? Karena kada mengerti nilainya. Lalu pian kada nyayangi, kada apa, karena kada ngerti. Tapi ketika orang mengerti, oh ini nilainya tinggi, oh disayangi. Seorang istri ketika dia mengerti betapa nilai seorang suami, maka dia akan bisa melayani, mencintai suaminya dengan baik. Seorang laki mengerti lawan bini. Ngarti dulu, oh biniku kaya ini, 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 ini. Nah, seberataan ini ada orang beilmu. Mun kada beilmu, kada kawa. Ilmu nang paling mantapnya dalam bidang itu adalah ilmu mengenal Allah, ilmu mengenal makhluk Allah. Ini makhluk Allah nah, menyayangi makhluk Allah sama menyayangi Allah, mencintai makhluk Allah sama mencintai Allah, membantu makhluk Allah sama membantu Allah, dan seterusnya. Paham sakepian lah? Nah, nang tiga nini nah mudahan kawa bakhidmat. Satu. Kemudian membantui orang lawan kemampuan tenaga, lawan harta. Nang ketiga, menggembirakan dan menyenangkan hati orang lain dengan cara apapun nang diperbolehkan dalam agama, ucapan, perbuatan, pemberian. Ini tarekat. Habis. Kemudian, wa minhum man salaka tariqal mujahadah ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Get situ aja dulu. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Silahkan di muka. Menyampaikan amanah saruan atau undangan pengantinan hari Minggu di Batung. Di Batung. Saruannya, nda ingat ngarannya nah. Nang kawin itu jemaah kita, adingnya menantu ulun. Siapa? Anida. Nah, berataan lah disarui, padahakan nang kada hadir, padahakan pengantinan hari Minggu di Batung, persisnya di muka komplek, napa nitu, perumahan nang di Batung tuh. Atas nama nang kawin yaitu Anida binti siapa tuh abahnya tuh? Siapa? Ahmad? Itulah. Nah, itu tahu aja berataan tuh. Ada undangannya, cuma kada terbawa dalam kamar aja. Pertanyaan, ulun tulak ke majelis cuma terkadang tidak sampai habis atau tidak tuntung sebelum berdoa, sudah bulik karena menjemput anak pulang sekolah. Lalu apakah itu mendapat berkah? Karena jar orang bila kada tuntung dalam majelis maka tidak dapat berkah. Sekali lagi, berkah itu tergantung takzim kita. Takzim kita menghormati, memuliakan, dan cinta kita kepada guru. Kalau kita mengaji, lalu pagat di jalan, bila inya separuh jalan pengajian bulik. Apakah ini kada berkah? Bergantung. Asal kita Bapadah lawan guru. Bapadah lawan guru. Sehingga satu, kada menyinggung perasaan guru. Nang kedua, guru bisa memahami agar mendoakan dalam doa nang kada terbuat di dalam majelis dan nang lainnya. Sekali lagi, ini secara lahiriah memang bisa kada berkah. Tetapi kalau dia masih di dalam adab dengan cara bapadah lawan guru, bukan nyelonong-nyelonong aja bapadah, ulun karena sibuk, kena ulun separuh pengajian boleh. Kada harus tiap kalian turun bapadah. Mulai awal ulun kawa separuh aja. Kenapa? Karena separuh jalan ulun harus ke ini. Nah, guru meridhoi. Nah, kemudian tetap takzim, takzim, memuliakan, menghormati, cinta guru, insya Allah ilmunya tetap berkah. Tapi kalau inya mana sudah separuh jalan, bapadah kada lawan guru, culak bahasa kita nyelonong-nyelonong aja, ya jelas kada berkah lah. Jelas kada berkah. Hanya kada ada rasa hormat, kada ada rasa memuliakan, takzim dan sayang lawan guru, ya jelas lah kada berkah. Paham ai lah? Nah, silakan ada lagi nang lain. Adakah nang lain? Ada lagi di muka? Kadada. Mati ya kan dulu.